Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, jamaah ingkang mulya, saderengipun milai monggo sareng-sareng maos surat Fatihah nggih. Bapak Ibu gadah yoga sedaya Jawa nggih. Gadah putra-putri wonten sing nuwakal mboten? Wonten sing bedhik mboten? Monggo sareng-sareng difatihai. Nek putrane kuwatah wonten sing gadah putra sedasa? Mboten wonten. Songo mboten wonten. Paling kathah pinten? 8. 3 paling kathah ya Allah. Kalah kali kula jenengan. Kula nembe sekawan. Nembe. Nek tiyang estri saniki kalih mawon sekaboten terus. Sedaya niku saged difatihai. Sak nakal-nakal yoga insyaallah bibarakati Fatihah saged nurut manut. Sing penting yoga niku manut harus kepada orang tua dan guru. Ampun ngantos anak manut ambek tomboli, anak manut ambek koncoe, anak manut ambek HP. Sing kata sakniki kan anak manut teng HP. Sami nggih. Oh, ternyata sami kaya niku. Monggo sareng-sareng dewasaken Fatihah nyuwun dumateng Gusti Allah mangke menawi ngantos ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in panjenengan nyuwun teng manahipun ya Allah anak kula sing nami sinten jenengan dadosaken anak ingkang saleh salihah. Nek saleh salihan niku kebaikane mencakup sedaya. Nakale yo ilang, sing nakal dadi taat, nurut, gak sregep ning masjid mara-mara sregep ning masjid. Tapi ampun kaget lho nggih. Anak biasa hafian kok mantan di Fatihah bendino moro-moro sregep jamaah 5 waktu. Alhamdulillah. Niku saya yakin panjenengan sedaya ajeng-ajeng ngoten nggih. Monggo dipun Fatihai sedanten. Nyuwun dumateng Gusti Allah mugi-mugi putra-putri kula panjenengan didadosaken generasi muda-mudi saleh salihah sosial maupun pribadipun. Bisyafaati Rasulillah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kaping kalih Fatihah malih. Panjenengan pasangane wonten sing murang-muringan mboten? Wonten sing jaler garwane estri sering ngemel napa mboten? Wonten sering ngamukan, gak ngerti jundrute moro-moro ngamukan, sing lanang ya ngono gak ngerti sebabé moro-moro ngamukan. Monggo sareng-sareng diwasaken Fatihah. Mugi-mugi kanthi wasan Fatihah hubungan masing-masing kula panjenengan dengan pasangannya yang sah semakin erat. Amin. Semakin tumbuh dengan kuat cinta kasih dan kasih sayangnya. Amin. Sing jaler saged dados panutan tiang estri lan putra-putrine. Amin. Sing estri taat 100% datang sing jaler. Amin. Boten neko-neko manut ing Facebook. Amin. Bahaya estri manut Facebook nggih. Al-Hadid Salih Bishawaati Rasulillah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kaping 3 mugi-mugi putra putri kula panjenengan sedaya
anggenipun bibinau sekolah atawi kuliah wonten ingkang sampun kuliah ingkang nyambut damel mugi-mugi dipermudah segala urusannya dumateng Allah Ta'ala. Ingkang sekolah, ingkang kuliah didadosaken ilmu-ilmunipun manfaah maslahah lahum wali walidihim waliman haulahum wal usrati fid dunya dunyal akhirah amin. Ingkang nyambut damel ingkang cupet rezekine dilancaraken, ingkang gadah utang arto utang ibadah mugi-mugi enggal disauri ala hadinati salihah bi syafaati Rasulillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pangapunten sangat Bapak Ibu ingkang minulya, sebagai orang awam ingkang boten pati gadah wiridan napa-napa, jenengan boten usah bingung-bingung pados wiridan. Sing bagian wiridan niku para kiai, para ulama, kula panjenengan cekap maos Fatihah. Paling gampang-gampange wiridan nggih Fatihah. Manfaatnya luar biasa. Saderenge ini ngaos kula kedik mawon iki senengan cerita. Terus terang hadis bin nikmah kula niku paling boten dikenal kali rencang-rencang kula niku wajah gratisan. Maksudipun wajah gratisan napa? Alhamdulillah sekolah mulai SD nggih mboten pati kathah bayari. Begitu mlebet pondok pesantren teng Pasuruan 10 tahun nggih mboten pati kathah bayari. Angsal beasiswa. Mboten keranten kula pinter, sing pinter luwih pinter timbang kula kathah. Samantune mondok sedaya rencang saangkatan niku padha bingung badhe nyuwun ditugasaken teng pundi. Kula mendel mawon sanjang teng rencang-rencang ojo disi takdir. Alah, Anas paling tugas teng pondok dhewe ning Salafiyah. Ojo disi takdir. Ketika itu kula nyuwun dumateng Gusti Allah, Allahumma ja'alni mimman fil qawli may yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Ya Allah, jadikanlah aku termasuk golongan orang yang terdapat dalam ungkapan barang siapa yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang baik, maka akan dilapangkan, akan dipandaikan dia dalam urusan agama. Kalau selama mondok ndonga niku Allahumma ij'alni ya Allah dadosaken mungkin panjenengan dadosaken kula mimman termasuk golongan fil qauli ingkang wonten ing dalam ucapan may yuridillahu bi khairin faqihuddin. Akhirnya alhamdulillah rencang seangkatan sedoyo niku di paring tugasan wonten saking Kalimantan, ting Medunten, ting Jember, ting Lampung. Dilalah kok kula disekolahaken kali kiai. Mantu saking Pasuruan disekolahaken teng Malang. Nah, selami kula teng pondok niku nggih alhamdulillah keranten kepingin gadah hajat terusaken belajar. Kula termasuk keluarga yang menengah ke bawah perekonomian keluarga kula. Tapi kula mboten putus asa karena ekonomi bagi saya tidak sampai menghambat keinginan saya untuk belajar. Kula gadah Gusti Allah ya Ghani ya Hamid. Niki perlu ditanamkan juga kepada putra-putri kula panjenengan. Jadi ekonomi keluarga jangan sampai menghalangi cita-cita mulia untuk menuntut ilmu. Nah kita harus terima bukti nyoto. Selama mondok sama sekali dalam benak dan pikiran kula mboten nonton terlintas pikiran badhe kuliah mboten. Nggih namung donga niku mawon. Dumadakan Gusti Allah ngersakaken benten.
Akhirnya melalui guru kula Kiai Idris Hamid kula dikuliahaken tinggane Malang, setai Al-Hikam Malang punyanya almarhum Abah Kiai Hasyim Muzadi. Selama kula 1 tahun teng mriku mulai awal mlebet kula tetep ndonga niku. Wah maj'alni mimman fil qali may yuridillahu bi khairin faqih fiddin. Sambil kula ngistimahkan maos Fatihah. Wonten masalah guru niku wereng ngapunten niki kadang satu sisi diarani santri ndelotok. Supaya gak didukani mbek kiai ini ustadz sing kereng niku supaya luluh lentur di Fatihah kiai. Mboten masalah, mboten dosa masalah. Fatihah kan donga. Kuncinya di iya kana nasta'in. Segala urusan Fatihah. Wong kula panjenengan termasuk yang awam, badhe gadah wiridan napa? Pun Fatihah napa? Akhirnya Fatihah. Alhamdulillah begitu selesai semester 1 mau masuk semester 2 ada pengumuman Abah Hasyim Muzadi memberikan jatah beasiswa untuk 2 orang santri. Dilempar ke seluruh santri yang ada di Al-Hikam Taliku untuk 100 lebih. Kula meraos kira-kira bisa berangkat apa enggak? Kalau melihat teman-teman sekelas kula jauh di atas saya kepandaian dan sebagainya. Akhirnya dongane kula gencar sing Allahumma ja'alni mimman fil qalin tak tambah Fatihah. Ya Allah, jika Engkau menghendaki aku akan meneruskan belajar melalui beasiswa yang diberikan guruku Kiai Hasyim Muzadi, maka mudahkanlah segala. Al-Fatihah. Santri istiqomah jamaah 5 waktu. Nek bengi tangi, kadang Senin Kamis poso, lisane dijogo jujur. Ya akeh mandi ini. Dungane santri. Wekdal niku kula tasih diatur santri saiki sakit dosane. Akeh ngomongi wongi. Ketika menjadi santri, alhamdulillah, Fatihah kencet terus. Akhirnya terlintas dalam benak dan pikiran daftar. Akhirnya kalau iseng-iseng dari daftar, terdaftar dari tes dia mengalir begitu ada. Subhanallah, setelah tes ternyata lulus saya. Lulus bingung karena ini beasiswa ke Libya, Timur Tengah. Libya dari Indonesia, sekolah semerap setelah perjalanan di pesawat itu 16 jam. Ngelewati Ka'bah, sholatnya madhep ngetan 16 jam. Nggak terbayang modal niku pengen numpak pesawat, mboten terbayang blas. Bingung loh begitu diterima. Budale ambek opo? Gawe tuku tiket piye? Kok saya ngurusi paspor kan? Mandung malah nyuwun Gusti Allah. Ya Allah, jika Engkau betul-betul meridhoi, aku akan berangkat belajar ke Libya, maka mudahkanlah segala urusan. Al-Fatihah. Tiang sepah mboten kula critani. Selama urusan belum beres, jangan sampai orang tua tahu, khawatirnya sedih, kayak iso nyangoni dan sebagainya. Karena perbekalan uang itu luar biasa. Dan Fatihah terus sekali dongo terus. Subhanallah, begitu nyampe harinya ada interview dari pusat, dari Jakarta, dites saya lolos. Kemudian nunggu informasi saatnya akan ada pemberangkatan, harus membuat paspor. Semua ijazah harus diterjemahkan ke bahasa Arab. Ngeluh malih kula. Ya Allah, kula mboten gadah arto. Mengadu ke siapa? Gusti Allah. Ngadu sama manusianya. Sambat disambati lisan. Mengadu kepada Gusti Allah. Langsung sing mari rezeki. Ya Allah, kula mboten gadah arto. Kula badhe madul ting tiyang sepah. Kula kuates tiyang sepah tambah susah. Wekdal niku nggih ekonomi lagi udah. Akhirnya terbersit dalam hati dan pikiran, ya wis ngomong terus terang kepada pengurus Al-Hikam. Sama tuh terus terang kepada pengurus Pondok Pesantren Al-Hikam.
Ustaz, ngapunten sebelumnya minta maaf, terima kasih. Saya sudah terpilih sebagai penerima beasiswa ke Libya. Terus, napa? Tapi pangapunten sangat. Yang sepah kula mboten gadah atau damel ngurus paspor, damel perjalanan di Jakarta, damel nerjemah ijazah kebahasaan. Lung kula kuliah iki mau dibiayai guru kula nggih. Pun sampe gak sampe mikir iku. Pun aku menem mawon. Oh berarti gak sida berangkat, pun nyantai mawon. Tapi kalau tetep donga, Allahumma ja'alni wa yuridillah bi khairin fakfiti. Tetep donga terus. Jika engkau ridha ya Allah maka merizqkan. Subhanallah. Pada akhirnya pada pembuatan paspor kula dipanggil kali pengurus. Paling aku 1 juta. Kagak damel paspor ning Surabaya. Nyipeng 3 dino. Mboten gadah kenalan sinten-sinten wektu niku teng Surabaya niki. Tapi nek Gusti Allah ngatur segalanya. Alhamdulillah. Kenal tiyang sing iso dikinepi gak sambai. Kabeh niku digunaturaken Gusti Allah. Niku baru ke Fatihah. Mumpun paspor sampun ternyata terjemahan ijazah ke bahasa Arab 1 lembarnya pinten 250.000 niku. Kalih tes medical check up internasional. Kirang langkung sedoyo totalnya 2 juta lah. Sedoyo alhamdulillah diedel oleh pengurus. Berangkat di Jakarta, nggih disama pengurus. Begitu mantuk saking Jakarta, ada keputusan berangkat kurang 2 minggu kula nembe ngabari tiyang sepah. Lah nggih kurang ajar anak kali ini. Maksud kula napa ngoten niku? Kula mboten kepengin tiyang sepah ngerti susah kula dalam ngurusi segalanya. Tiang sepah pokoknya semerap enak itu. Begitu kula ngabari tiang sepah, kula keterami beasiswa di Libya, mular sangat, mular terharu. Bukan hanya tiang sepah saya, para guru-guru pondok niku gitu mular. Kula kabari, karena melihat basic ekonomi keluarga saya yang sangat tidak mampu, ketika itu bisa membakatkan ke Libya. Berangkat ke Libya tahun 2003 tanggal 15 Oktober awal Ramadan saderenge tsunami disangoni 500 tok. Inggih Libya niku sampami Surabaya Pasuruan. Beda negara 500 petang tahun. Nek boten wonten keyakinan tim manas sebagai seorang santri bahwasanya Allahu Ghaniyyun Hamid ra iso mangan. Stres wae. Sing kula suwun setunggal ridho orang tua dan guru. Niku tipu-tipu kula ugem ridhonya orang tua dan guru. Ya Allah. Kaping sepindah tawasulnya wiritane Fatihah. Kemudian nyumune mboten ting sanes-sanes ting Gusti Allah. Ping 3 ridho tiyang sepah. Akhirnya mangkat bismillahirrahmanirrahim. Nyampe teng Libya dapat informasi mahasiswa Indonesia yang sudah ada di sana. Tes masuknya itu repot. Harus menguasai fikih 4 mazhab. Kudu apal minimal 5 juz Al-Qur'an. Bahasa Inggrisnya aku tulis lumayan apik. Nek boten sakit niku, boten sakit kula beteng kuliah. Senjata kula santri tak dan napa ndonga ning Gusti Allah. Ya Allah, kula badhe nderek ujian masuk S1. Mugi-mugi jenengan gampilaken sedanten. Mboten wonten soal sing mboten saged kula jawab. Mboten wonten pertanyaan ingkang mboten saged Al-Fatihah. Kalih tawasul para ulama-ulama ing wonten ing Libya. Al-Fatihah. Subhanallah, besoknya tes ternyata tidak sesulit yang dikabarkan oleh konco-konco. Baru kayak Fatihah. Akhirnya alhamdulillah tes hasilnya langsung bisa masuk S1. Sementara ada 3 kalau tidak 5 teman seangkatan saya masuk pra S1. Nah, tahun berikutnya niki berangkat ke Libya niki total gratis bersih. 100%.
delegasi resmi dari PBNU perdana atas nama PBNU perdana ke Libya, angkatan perdana itu. Mboten dipungut biaya sebesar pun kali PBNU. Ternyata tahun berikutnya setelah saya rekomendasi PBNU minimal bayar 5 juta. Tesnya lebih berat dari sebelumnya. Alhamdulillah. Setahun 2 tahun sampai S1 lulus. Terus nang di S1 umur 28 waktu itu saya. Mau nikah belum punya calon. Bingung mikir. Konsultasi di Gusti Allah mali ya Allah. Napa kula niki sampun wektalipun nikah tapi kali sinten ya Allah. Menawi dari wektalipun nikah kula cobi daftar S2. Menawi engkau ridho maka mudahkanlah saya untuk diterima S2. Bismillah kula daftaraken. Begitu lulus S1 daftar S2 kok diterami. Berarti saya belum waktu nikah. Saya sebenarnya S2. Bondone ndonga tok niki. Kuncine satu, udah yakin ning Gusti. Ndonga mboten kedah bahasa Arab. Basa yang jenengan pahami. Itu lebih hebat daripada bahasa Arab. Kecuali Rabbana atina fid dunya hasanah. Masih Rabbana atina fid dunya hasanah. Nek kula panjenengan mboten ngerti isine Rabbana atina fid dunya hasanah, ya angel dijabah niku wis. Keranten apa? Mboten mantep. Donga basa Jawa, donga basa Madura, basa Batak, basa daerah, basa yang paling kita pahami. Ketika kita yakin minta kepada Gusti Allah, maka disitulah Allah akan mengabulkan. Dan perlu diingat, Allah pasti akan mengabulkan permintaan yang kita butuhkan, bukan permintaan yang kita inginkan. Yang kita perlukan, bukan yang kita inginkan. Kenapa? Karena keinginan manusia kadang-kadang tidak sesuai dengan keinginan Allah Ta'ala. Sehingga khawatir ketika seumpami panjenengan sing saniki koyone nepi mancal sepeda terus. Donga ben-bengi tahajud ya Allah, kula kepengin gadah sepur. Teko sepeda kok nang sepur. Kuwatir kok dadi omongan wong sak kampung. Gak dikabul nembe Gusti Allah, masa 5 tahun 10 tahun gak dikabul. Donga sing cerdas. Kula masa mboten gadah mobil. Sembarang mobil pun nanti kula tumpaki. Wong kula nate ngrasakno numpak mobil digawe nembe pakmal bareng. Padahal wong desa ana sing ngrasakno. Merinding dulu. Ini kekuatan Fatihah. Dulu Fatihah. Begitu dikabulkan, kasih tiket PP pulang, hadiah dari kampusan, bisa pulang ke rumah, ketemu ibu, peluk nangis. Ya Allah, setiap 2 tahun sekali bisa pulang. Bagi yang tidak bagi yang tidak mengulang, bagi yang lulus. Pokok saben badhe ujian, telepon tiang sepah nyuntung. Doa ibu nomor 1. Niki perlu anak-anak adik-adik ini, baik yang di sini maupun di rumah, setiap kali punya hajat apapun juga, mau kerja, mau kuliah, mau ujian, janganlah kalian melupakan minta doa kepada orang tua. Di samping doa sendiri, usaha dan belajar, jangan lupa doa minta kepada orang tua. Ini penting Fatihah luar biasa ya Allah. Sampai saking pentingnya Fatihah, wonten ijazah jenengan sampai lampai alhamdulillah. Kalau alhamdulillah mulai anak kalau yang pertama saat ini pun 9 tahun pada 10 tahun itu, mulai dari rahim ibunya umur 2 bulan sampai saat ini istiqomah Fatihah ping 200 saderenge tilem. Fatihah ping 200 saderenge tilem. Alhamdulillah sedaya urusan digambilaken tempat Allah. Tidak harus kita memiliki semuanya, enggak. Tapi segala urusan dimudahkan Allah Ta'ala. Saniki cobi jenengan ditakdirno Gusti Allah gadah mobil 5.
Apa gak ngeluh mikir pajeke ngrumati dan sebagainya, supir sak milih kok di maling wong dicerong. Tapi nih nyuwun Gusti ya Allah, kula kepengin umroh tahun niki. Jenengan gampilaken sedayane. Tekon duwe. Nek pangeran ngersana kun fayakun. Kula nggih ngoten alhamdulillah kedaden Libya. Ya Allah, kula sampun melewati Makkah, mosok mboten jenengan sampai akan teng Makkah ya Allah. Ndonga terus. Subhanallah 2009 ada panggilan. Akhirnya bisa berangkat haji pertama kali 2009 gratis. Lah kok sakit gratis? Ndonga ning pangeran Gusti Allah. Fatihah wis 100 nih. Ndonga. Jenengan lah ampun ustad sami wala ustad wala kiai wala ulama wala pemulung di hadapan Allah semua sama, yang membedakan yang ada di hati. Belum tentu jenengan nyuwun teng Gusti Allah dibanding kula make langkung sae langkung cepet panjenengan dibanding kula. Level ustad, level kiai, level ulama tidak menjamin kedekatan seseorang dengan hamba. Walaupun seorang pemulung, walaupun seorang tukang becak, walaupun seorang buruh tani, walaupun seorang ibu rumah tangga, tapi nek anggenipun nyuwun dumateng Gusti Allah temenanan, makbul mustajab insyaallah. Amin wa umma. Dados mboten usah berkecil hati. Seperti apapun kondisi kita sekarang, kita punya Gusti Allah. Ngeten niki termasuk pemanasan ya. Dereng ngaos. Gini ku sekelumit tentang cerita bagaimana kekuatan surat Fatihah. Kulo semakin hari semakin yakin dengan Fatihah karena ngalami. Jenengan coba kiamat mungkin. Nek yakin dengan kekuatan Fatihah. Jadi 100 surat Fatihah ini ternyata sampai di ijazahnya para wali ini bersumber. Termasuk ijazah 100 Fatihah ini bersumber dari Syekhina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Pun mungkin niki cerita saged menggugah semangat kula panjenengan, gak usah neko-neko wiridan, soalnya wiridan aneh-aneh niku nek mboten wonten ijazahe saged ganggu setan. Gak kuat iso stres naudzubillah min. Tapi nek Fatihah insyaallah. Pun niki saya jam pinten? Sedangu nggih. 20 menit insyaallah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawase 10 menit tok. Insyaallah. Niki ceritanya sing kathah, tapi mugi-mugi cerita mau betul hikmah. Nggih, saged motivasi. Pengalaman fakta niku. Kula mboten niat sombong tapi tahadus bin nikmah dan saya buka saya anak orang biasa. Saya bukan anak kiai. Saya dari pedalaman Kota Bojonegoro, Desa Malu. Kalau ada yang dari Bojonegoro sakit mriku. Tapi saat ini pun mboten desa maneh. Saya misin kutho. Pun wonten Indomaret. Riyen tiyang sepak kula niku ngompreng, ngojek, ngompreng sering ngompreng nggih. Mobil kol nggih. Antar jemput tiyang teng Pekan niku pun mobil tiyang lintu. Ibu kula sadian bola pecah ning kene Pekan. Derek kula sedoso. Kok ujuk-ujuk ning kene di pet mantu kiai. Gak berharap saya. Kalau kepengen jadi mantune apa wong sing sugih. Ternyata Gusti Allah menghendaki yang lain. Nah, inilah kita bagaimana cara menyikapi hidup dan kehidupan ini kabeh disunaken dumateng Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi amarna bimulazamati taqwa was-sidqi wal-wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah rabbu masyarikil ardi wa magharibiha. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azim 'ala sayyidina wa maulana Muhammad al-mujtaba wa 'ala alihi wa ashabihi ذوي الدرجات العلى صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم لقاء كل عبد ربه المولى.
أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. Puji syukur alhamdulillah wonten dalu punika kula panjenengan ditakdiraken Allah Subhanahu wa taala saged pinanggihan malih wonten majelis ingkang barokah, majelis zikir lan majelis ilmu wonten tempat ingkang barokah inggih punika Baitullah Masjid As-Siddiqi. Mugi-mugi anggen kula panjenengan kempal wonten punika majelis, wonten punika masjid angsal ridhonipun Gusti Allah. Amin wa amin. Saderenge nyuwun agung pangapunten anggen kula lenggah punika niat kula setunggal nglampahi amanat saking takmir keranten niki boten rutinitas Jumat Wage nggih wasane insyaallah niki angen-angen setunggaling ayat Al-Qur'an. Inggih punika wonten surat Al-Ahzab ayat 70 lan 71. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Shadaqallahu 'azim. Ya ayyuhallazina amanu, he eling-eling wong akeh amanu kan iman. Niki khitabnya yang diajak bicara oleh Allah Ta'ala melalui ayat 70 surat Al-Ahzab ini adalah hanya orang yang beriman. Alhamdulillah kula panjenengan ditakdiraken dados tiyang ingkang beriman. Buktinya apa? Maghrib ini kula panjenengan ditakdiraken saged salat maghrib berjamaah. Mugi-mugi saged istiqomah. Amin wa amin. Apa yang diperintahkan Allah Ta'ala terhadap orang-orang yang beriman yang kula panjenengan termasuk di dalamnya, ittaqullah. Takwalah kalian semua kepada Gusti Allah. Berarti ada orang yang beriman belum bertakwa. Karena takwa adalah buah hasil dari amal saleh. Iman adalah dasarnya. Saya ulangi. Takwa adalah hasil daripada amal saleh. Iman adalah dasarnya. Sehingga orang yang beriman belum tentu ia bertakwa. Yang diberi warning, yang diberi peringatan oleh Allah Ta'ala, orang yang beriman. Yang beriman saja diberi warning oleh Allah Ta'ala, apalagi yang tidak beriman. Apa warningnya? Apa perintahnya? Ittaqullah. Wedya sira kabeh ing Gusti Allah. Bu, panjenengan wedi teng tiyang jaleri. Mboten sawedi Bu, sak gala-gala bojo jenengan mboten sawedi. Pak, panjenengan nggih wedi teng bojone sing galak. Mboten angsal wedi. Wedi niku namung teng Gusti Allah. Lah lantas kula pripun Pak sing estri-estri niki nek bojo kula galak niku jenenge mboten wedi. Taat dateng perintahe suami. Dados tiyang estri niku surga neraka ana ing keleke bojone. Bu, surga jenengan wonten ing keleke bojone.
Apa kalian bojoku wajud tambune gak ono maksudnya. Sam'an wa ta'atan terhadap perintah suami, jaga ridhonya suami, disitulah surga sang istri. Selama suami tidak memerintahkan berbuat maksiat, istri wajib taat. Nyun sewu ngapunten Pak Bu, zaman sakmenika wonten dan mulai berkembang keranten pandemi 2 tahun, kata ingkang di PHK, nyambut damel angel, ijazah gak duwe, modal bondoran duwe, akhirnya rembukan. Dek, ya apa Dek? Aku golek kerja wangel nih. Sampai gak ada duit, aku gak ada duit Mas. Ya terus ya apa? Snowball lu stres bojone marung ning pinggir dalan ngopi ketemu germo. Dibisiki dirayu sampean pengen aku gampang golek duit ta. Sampean nek iso golek apa itu. Tak gaji. Sedina 1 juta bahkan selalu cepet. Iya ta Jan. Akhirnya mau mikir. Boleh rembukan ke bojone. Jalan semita. Alah Mas, ora usah golek wong ado. Aku dolen gak apa-apa lho. Mulai ada loh, hati-hati. Ya terus ya apa Dek? Ya sampean kan gak kerja Mas. Apa-apa wis, aku tetap bojomu. Engko tapi bagi-bagi hasil. Lho ngene iki lempun mulai wonten. Aku bilang tadi. Apalagi yang minta sama suaminya. Dek, aku ada tawaran ki pembeli wong wedok ngene-ngene. Sing wong wedok gak gelem. Mboten Mas, mboten Mas. Kono iki wong wedok bojone kudu nurut mbek wong lanang. Jare panas loh. Nurutnya gak dalam hal itu. Ketika si laki-laki memerintahkan istrinya akan dijual, walaupun tetap statusnya adalah istrinya dia, didol dalam arti didol ke laki-laki juga, maka si perempuan wajib menolak. Karena prinsipnya la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk, siapapun makhluk tersebut, hatta suaminya sendiri, hatta gurunya sendiri, dalam bermaksiat kepada Allah. Enggak boleh taat. Lah terus pripun, Pak? Muleo nenggene wong tua rembukan. Kalau sampai ada sang suami agar kepepet, istrinya akan dijual, anaknya dijual. Jadi ketaatan seorang istri kepada suami akan membawa dia masuk surga. Sang suami juga harus tahu diri. Jangan sampai salah memegang ayat. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Niku harus dicekeli wong wedok. Gak oleh dicekeli wong lanang. Wong lanang iku pemimpine wong wedok. Ar-rijalu qawwamuna kudu dicekeli wong wedok. Kenapa ayat ini harus sebagai perempuan? Biar muncul ketaatan luar biasa 100% kepada pasangannya. Kalau ketaatan seorang perempuan, seorang istri kepada suaminya belum 100%, maka suami harus pintar-pintar mengambil hatinya. Bukan hanya melalui lisan, tapi di Fatihah. Jangan sakniki nggih kuwata lho Pak. Tiang main ngapunten semacam mahabbah dan sebagainya, mengganggu hubungan wong liya, supaya gak wawu bojone, supaya katut ning gone awak dhewe. Niku jenengan pageri kali Fatihah. Fatihah bojone sampean Mbak, gen ben gak kecantol wong liya. Sing wedok ya ngono. Fatihah bojone jenengan sing jaler, kersane mboten ngelirik-lirik wong liya. Fatihah ngatine, ya Allah, jenengan dadosaken manah garwa kula supados 100% cintane dumateng kula. Ampun ngantos kepencut kalau wong wedok liya. Saiki zaman medsos iki bahaya.
Sing jalar nggih ngoten, ya Allah bojo kula wayu kula gepati ganteng ya Allah. Kata sing lirik bojo kula ya Allah. Jangan jagi manahipun pikiranipun. Supados boten dados fitnah tonggo. Supados boten dilirik wong liya. Wujudkan cintanya hanya kepada diriku. Fatihah. Belum ngeten iki ketinggalan sepele nggih. Saya yakin ngapunten. Belum banyak yang perhatian dalam hal ini. Yang membuat bahagia, kalau ingin kita mendidik anak kita menjadi generasi muda, menjadi soleh-solihah, maka kita sebagai orang tua harus selalu akur hidupnya. Suami istri harus tetap cinta kasih dan kasih sayang dijaga dengan baik. Tunjukkan kemesraan di hadapan anak-anak kita. Tunjukkan kedamaian di hadapan anak-anak kita. Kalau kita lagi emosi, kita marah-marah sama pasangan kita, kalau bisa menjauh dari anak. Karena marahnya orang tua di hadapan anak akan membuat karakter anak menjadi keras dan minderan. Naudzubillah min dzalik. Ketika terlanjur anak yang minderan, anak keras, wis terlanjur belum ngerti ilmu ini didik anak tadi. Napa solusine? Fatihah. Fatihah terus mawon. Sandablek anak. Fatihah suatu saat akan ingat kepada kita. Enggak usah maksa. Fatihah. Ittaqwa. Sing wis iman diperintah bertakwa. Perintah yang pertama bagi orang beriman. Perintah yang kedua di ayat ini apa? Wa qulu qawlan sadida. Ini kagem tiyang beriman. Nek kula panjenengan ngeras beriman, kena khitab, kena perintah Gusti Allah yang kedua. Wa qulu lan ngucap sira kabeh qaulan kelawan ucapan sadi dan kang bener, sadi dan kang lurus, sadi dan kang tepat sasaran. Lisan iki walid sangat kecil banget. Ya Allah, gara-gara lisan rumah tangga hancur. Gara-gara lisan seorang raja terbunuh. Gara-gara lisan nyun sewu ngapunten, masjid gulung tikar iso. Gara-gara lisan perlu dijaga. Sehingga saking pentingnya menjaga lisan ini, Rasul wanti-wanti salamatul insan fi hifdzil lisan. Keselamatan seorang manusia tergantung pada ia mampu menjaga lisannya atau tidak. Zaman sakniki sampun berkembang. Lisan kalau zaman dahulu belum ada zamannya elektronik, handphone dan semisalnya, ya murni lisan. Kobil habil perang paten pinaten gara-gara lisan. Toko bisikan setan. Saduluran perang saudara. Gara-gara rebutan wedok. Lisan, jaga lisan. Niki wong sing beriman lho di warning Gusti Allah. Ternyata bertakwa itu perlu usaha. Menjaga lisan itu juga perlu usaha. Barangnya cilik akibatnya luar biasa. Makanya diperintahkan wa qulu qawlan sadida. Kalau kita mau mengikuti perintah Allah Ta'ala bertakwa dan menjaga lisan dengan ucapan yang baik, apa balasannya? Gak tanggung-tanggung balasannya. Yuslih lakum a'malakum. Melalui kejujuran, Allah akan memperbaiki sikap kita, perilaku kita. Mila saking punika Bapak Ibu, ayo kita tanamkan kejujuran pada anak-anak kita. Mulai bayi. Kalau tasik kemotan riyin niku seringkali ketemu tiang-tiang separuh rumiyin meden-medeni anak cilik. Tapi meden-medeni dengan cara yang bohong. Nah, awaslah nek kono
gendruwo ning kono ana asu, ning kono ana apa padahal gak ana apa-apa. Iku nek arek cerdas parani ternyata tahu nggak ada apa-apa. Poin negatif bagi anak terhadap orang tua. Bapakku gorok, ibuku gorok. Mendidik kejujuran anak dimulai dari bayi. Dimulai dari bayi. Kalau kita ingin anak-anak kita soleh solehah, maka ayo bersama-sama kulo panjenengan sebagai tiang sepah berusaha menjadi tiang sepah yang soleh soleh. Yuslih amal, diajari anak cucu masih yang berbuat nakal. Nah, awakmu mang mari njukuk duwe ibu yo ning ngisor kasur. Duwe ibu sakit haus aja, ojo langsung nuduh meten. Kalau trik saya tadi saya ngapunten. Duit hilang ngerti si juga anak itu panggil. Nah, ibu pengen takut, nak bapak pengen takut. Sing tak jaluk siji, jawaban ambek jujur. Bapak, ibu gak ngamuk, gak tak seneni, tapi siji jawab jujur ya nak. Nggih. Temenan jawab jujur nggih. Nggih. Ibu mau nderek duit ning ngisore kasur. 50.000 kok hilang? Sampai ngerti enggak? Gak usah disentak. Sampai ngerti enggak? Ibu, bapak pengen jawaban sampai jujur. Kok sampai cukup? Gak ngamuk, yang penting sampai jujur. Dengan demikian anak akan mengaku. Nggih, Bu. Oh ya wis. Ibu seneng, bapak seneng sampai jujur. Tapi nak yo, engko meneh nek njuluk nek pengen duit aja cukup ngomong, gak apik. Saya terapkan dalam pondok, dalam santri seperti itu. Santri boleh mari nyolong bareng, tak panggil. Saya akan bertanya, tapi sebelum saya bertanya saya minta pernyataan Anda. Tolong jawab dengan jujur. Kalaupun kamu salah, saya akan marah. Siap? Yes. Apa betul kami mengambil ini? Oke, bagus. Saya senang kejujuran kamu. Tak puji, baru kita masuk nasihat. Makan caranya. Yuslih lakum amalakum. Yang paling hebat hadiahnya dari kejujuran dan takwa adalah apa? Wa yaghfir lakum dzunubakum. Dosa kula panjenengan disepunten dening Gusti Allah. Barokah jujur. Pun mugi-mugi kula panjenengan angsal barokahipun ayat kala wau sehingga kula panjenengan saged dados yang saleh-salehah, tiyang sepah ingkang saleh-salehah, yang sepah ingkang jujur dalam ucap dan sikap, sehingga putra putri garwa kula panjenengan nggih saged niru tindak tanduk lampah kula panjenengan ingkang jujur wonten ucap dan sikap. Amin wa rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula kinten cukup semanten atur kawula kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten. Mbok pilih wonten unek-unek yang mau disampaikan sebelum kita tutup dan kemudian azan. Kula paringi wekdal saantawis bebas bertanya, kalau bisa saya jawab, kalau enggak iso nggih utang. Soal ilmu kudu dijawab dasar yang jelas. Kula paringi wekdal saantawis mobil wonten. Paling wonten kula tunggu 1 sampai 2 menit menawi wonten kita tutup. Sekedap malih pun isa nggih.
rusak nih. Alhamdulillah kula kinten cekap semanten pengaosan dalu punika. Mugi-mugi sedaya kalepatan, kesalahan, lintasan negatif wonten manah lan pikiran kula panjenengan selami lenggah sareng-sareng wonten majelis punika dipun sepunten dening Allah Ta'ala. Hadza minni wal afa minkum ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.